Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no peb rov tau los sib ntsib dua. Zoo siab xav tos nej los rau hauv Rhiab Nyiaj Hauv Xov Tooj channel na. Hnub no peb los saib ib lub app nrhiav nyiaj tshiab thiab ntawd muaj lub npe Get Rich los yog hais tias nrhiav kom nplua nuj no na yom, lawv hais li ntawd no na. Leej twg tsis tau muaj ces koj tus link hauv qab daim clip video no, kuv tso tus link rau hauv. Koj kod nkag los mus koj download lub app no tiv taab tag, nws tshwm los li no. Ces tshwm los kiag no xwb yom. Tsis tas xwb toj dab tsi li na. Qhov ntawm no ces yog yus tus laj hab neb nam phwaj, los yog tias yus yog tus siv lub app tus thib puas tsawg no na yom. No twb yog 5 xees tawm leej na, 5 xees tawm download no na yom. Lub app no ces yog nrhiav cov liam daj daj ntawm no coj mus pauv khoom, khoom. Koj xav nrhiav cov liam ntawm no ces tsuas tau nkag qhov no mus saib video yom, los yog mus tiv tam lawv xooj YouTube no ces tau liam raws ib yam li lawv qhia ntawm no na. Kab ntawm no, kab ntawm no yog lawv pub yus kiv no yom. Kiv ntawm no na, ib hnub lawv pub kiv ib zaug los ob zaug. Tsis ncaj dab tsi. Ok, tsis ncaj dab tsi li. Tau 20 liam no na, ncaj 20 liam. Ces npav ntawd ib pliag mus tom ntej mam li qhia rau peb sawv daws yom. Ib hnub pub kiv ob zaug na. Hauv qab hauv no los kuj ib yam nkaus thiab. Nrhiav liam ib yam nkaus, koj download lawv cov game los cov app no mus ces tiv taab thiab ua kom raws cov phab laj kij li qhov no na yom. Download lub no mus koj tsum link kom txog level 4 ces koj tau 2500 liam. Thaum koj tau cov liam ntawd los koj xav coj mus pauv kha nen ces tau ntawm lub koob hauv qhuam no na. Lub pog kawg nkaus no muaj npav kav Google Card thiab yom. Coj mus tws rau Google yuav ua no tau. PayPal kuj muaj no na yom. Siv yog 7990, pauv tau 8 dollar. Ntau tshaj plaws yog 50 dollar, yog 49,990. Ho daim npav pov tab na ces coj los mus pauv yuav cov khoom no tau na. Tiam sis qhov no mas peb nyob teb chaws Nplog no nws yog txawv teb chaws xwb ces xyov puas yuav tau. Qhov tseem ceeb yog nrhiav cov liam ntawm no coj los mus pauv rau PayPal yom. Yus cov liam nyob qhov no, ces koj muaj pes tsawg liam na yom. Dhau ntawd lawm ces nkag mus rau tom tus nyuam Hmoob tom no, kawg nkaus no na. Ntawm no ces lawv qhia tias koj, tias tam sim no kuv saib video rau zaus no yom, seb koj saib npaum li cas lawm no yog tau pes tsawg kha nen. Kab los mus nkag kab no na, kab no yog kab neb nam phwaj yom. Ntawm no yog leej twg download los tsis tau muaj laj hav rau ces rau kuv tus laj hav yog tus no na, los rau rau ntawm qhov no, tshooj no na. Leej twg xav neb nam phwaj los ib yam nkaus, tau mus qhov no, koj tus laj hav yog tus hauv no na, ces kom koj cov phooj ywg los muab rau rau ntawm hauv no xwb yom. Thaum twg koj tus phooj ywg nws kov tau 2500 kha nen ces koj yuav tau 5000 kha nen na. Luv luv li no xwb lub no na yom, tej hnub no tsuas muaj li no xwb. Yog leej twg ho tsis nkag siab qhov twg los sau ntawv nug tau. Nco qab ntsoov pab nias like, pab nias subscribe thiab nawb. Sib ntsib dua.